Национ телеуынынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс ма дарддӕр нӕ хабӕрттӕ. Хабӕрттӕ уӕвгӕ бирӕ ӕмӕ сӕ радыгай райдайӕм дзурын. Уӕдӕ афтӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы префектурӕ райдыдта ӕнӕзакъонӕй цы уӕйгӕнӕн дуканитӕ алы рӕтты сӕвӕрдтой, уыдон горӕты уынгтӕй айсыны куыст. Уыцы ахсджиаг фарстайыл рагӕй архайдтой. Цы хыгъд сарӕзтой, уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕты Рахизфарсы районы ахӕм объекттӕ ис сӕдӕмӕ ввахс. Префектурӕйы куыстӕн ӕвдисӕн уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хуасдзауты Алинӕ цы федта, кӕй дуканийы бындур нызмӕлыд ӕмӕ цы гӕнгӕ у дарддӕр, уый тыххӕй. Префектурӕйы кусджытӕ сӕ хӕстӕм абон бавнӕлдтой Куйбышевы номыл уынджы чысыл дуканийӕ. Ӕнӕзакъон ӕвӕрд чи у, уыдоны хыгъдмӕ хауы. Пъланмӕ гӕсгӕ йӕ айстой сӕрмагонд техникӕйы руаджы. Уый фӕстӕ та йӕ аластой ӕмбӕлгӕ ранмӕ. Цӕмӕй сӕ дуканиты хицӕуттӕ фӕстӕмӕ райсой, уый тыххӕй сӕ хъӕудзӕн ивар бафидын ӕмӕ сӕ гӕххӕттытӕ закъонмӕ гӕсгӕ саразын. Науӕд сын дуканитӕ фӕстӕмӕ сӕвӕрыны бар ничи ратдзӕн. Ачи бон кӕчи куститӕ кӕнӕн, уонӕмӕ нӕхе бацӕттӕ кодтам мах рагӕй. Мӕнӕ ке киосктӕ нцӕ, уонӕмӕ мах рарвистан гӕгъӕдитӕ. Гӕгъӕдитӕ сӕбӕл банихастан ечи бунӕттӕбӕл, цӕмӕй гӕгъӕдитӕ кӕмӕн арӕзт ӕнцӕ, уони цӕмӕй бацӕттӕ кӕнонцӕ, кӕд ести афонадӕбӕл не скодтонцӕ, цӕмӕй горӕти хецауадӕ горӕтмӕ цӕуонцӕ администрацимӕ, ма ӕркӕсонцӕ сӕ бунӕттӕмӕ, сӕ гӕгъӕдити гъуддагмӕ, кӕмӕн чи нӕ раст кондӕй, уой цӕмӕй скӕнонцӕ. Ӕнӕзакъонӕй цы уӕйгӕнӕн объекттӕ ӕвӕрсты, уыдон сбӕрӕг ӕмӕ аиуварс кӕныныл префектурӕйы архайын райдыдтой фарон аз. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы уӕйгӕнӕн объектты хицӕуттӕ горӕты администрацимӕ бадӕттой курдиат. Сӕрмагонд къамис сӕм алкӕмӕдӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсы. Уый фӕстӕ та бафыссынц бадзырд ӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Уӕйгӕнӕн объекты хицӕутты фылдӕр хай та уыцы фӕткмӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Ома кӕй хъыгдарын, зӕгъгӕ. Абоны онг сӕ алкӕмӕндӕр фехъусын кодтой, сӕ дуканитӕ ӕнӕзакъонӕй кӕй кусынц, уый. Радтой сын фадат сӕхи тыхтӕй сӕ объекттӕ айсынӕн. Йӕхи фӕндонӕй йӕ чи бакӕна, уыдоны ивар нӕ кӕндзысты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм адӕм бирӕ не сты. Ӕма ка не рцудӕй, етӕ нцӕ ачи бон уонӕбӕл уже бацӕттӕ кодтам мах правобережный префектура горӕти рахесфарсӕй горӕти хайкай эчи администрация мах ӕма мах бацӕттӕ кодтан цидӕриддӕр гъӕуй гӕгъӕдитӕ ачи бони ачи бони гъуддӕгутӕ райдайунмӕ. Ма мӕнӕ чидӕриддӕр ес ачи бон техникӕ, адӕм, етӕ нур косун райдӕдтонцӕ, цӕмӕй сӕ рандӕ кӕнӕн ачи киосктӕ. Ӕма цалинмӕ фӕууонцӕ, уонӕбӕл архайд цӕудзӕнӕй, цалинмӕ ӕгас рандӕ кӕнӕн уалинмӕ. Префектурӕйы минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ацы аз ахӕм объекты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Нӕ горӕты аивдзинадыл дӕр хуыздӕрырдӕм нӕ ахадынц. Уымӕ гӕсгӕ префектурӕйы сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц уыцы ӕнӕзакъон объекттӕ се ппӕт дӕр аиуварс кӕнын. Фидӕны дӕр фарстамӕ сӕ цӕст ӕппынӕдзух дардзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон Думӕйы ныхас рацӕуа сӕрдыгон ӕмӕ зымӕгон рӕстӕгыл. Ацы хъӕппӕрис боны фӕткмӕ бахӕссыны фӕнд раргом кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ. Сӕ иу Андрей Барышев рахӕцыд рӕстӕг раив-баив кӕныны фарс. Мӕсты кӕнын ӕм нӕ хъӕуы, афтӕ ма чи хъуыды кӕны, уыдон бирӕ сты нӕ бӕстӕйы. Уӕдӕ сын сӕ фӕндыл разы чи нӕу, ахӕмтӕ дӕр къаддӕр не сты. Кӕрӕдзи мармӕгъӕй не рцӕудзысты, фӕлӕ сӕ алкӕмӕ дӕр йӕхи рӕстдзинад ис. Суанг хъуыддагмӕ профессионалон ӕгъдауӕй чи кӕсы, уыдонмӕ дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ сыл азылдысты ӕмӕ сын сӕ раныхӕстӕ ӕрӕмбырд кодтой нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фехъусын ӕй фенын хуыздӕр у ӕмӕ йӕм бакӕсут. Зымӕг ӕмӕ сӕрд канд мит ӕмӕ хуры зынг цӕстӕй бӕрӕг нӕ дардтой, фӕлӕ ма-иу рӕстӕджы ивдӕй дӕр. Кӕддӕр Советон Цӕдисы цы фӕтк ныффидар кодтой, ууыл куыдфӕстӕмӕ Уӕрӕсейы сӕ къух систой. Нӕ, дам, хъӕуы. Фӕкӕс-фӕкӕс кодтой бирӕ фӕсарӕйнаг паддзахӕдтӕм, уым, дам, сахаты фатӕгмӕ ничи вналы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕрӕджы информацион агентадтӕ апарахат кодтой диссаджы хъусынгӕнинаг. Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ сфӕнд кодтой раздӕры фӕткмӕ раздӕхын. Ӕвӕццӕгӕн ын йӕ хъомыс бамбӕрстой, цы адӕмы цардыуаджы, цы бӕстӕйы экономикон бӕрӕггӕнӕнты. Зӕронд ног хъӕппӕрис депутатты размӕ рахӕссыны фӕнд скодта парти Иугонд Уӕрӕсейы депутат Андрей Барышев. Йӕхӕдӕг ӕмӕ йе мхъузӕтты нымадмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе иу рӕстӕгыл дзӕгъӕлы ӕрӕнцад. Хорзӕй, дам, ницы рхаста. Кӕд ног фӕтк ныффидар уа, уӕд, зӕгъынц, адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕндзысты. Нӕ хъӕппӕрисы уадиссагӕй ницы ис. Фӕнд кӕнӕм, цӕмӕй Уӕрӕсе раздӕры фӕткмӕ раздӕха, адӕм ахуыр цӕуыл уыдысты ӕмӕ пайда чи хаста, уымӕ. Ӕгас паддзахады цӕрджытӕ дӕр ӕй зонынц, куы-иу зымӕгон рӕстӕгмӕ рахызтыстӕм, куы сӕрдыгонмӕ. Суанг ма Мӕскуыйы паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ дӕр сӕрмагонд иртӕстытӕ сарӕзтой. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цӕрджытӕ ӕрвылаз ӕрмӕст иунӕг сӕрды мгъуыдмӕ фӕцух вӕййынц боныгон 200 сахатӕй. Уӕвгӕ ацы хъуыддагмӕ иухуызон цӕстӕнгас нӕй. Иуты хъуыдымӕ гӕсгӕ, рӕстӕджы ивынад фадат дӕтты боны рухсӕй фылдӕр рӕстӕг пайда кӕнынӕн. Афтӕмӕй электрон тых фӕстауӕрц кӕнӕн ис 4 миллиард киловаттӕй фылдӕр. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ та рӕстӕджы раив-баив ӕвзӕрырдӕм зыны адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл. Ома, дам, адӕймаджы буар афӕдзырдӕгмӕ сахуыр вӕййы иу хуызӕгыл, йе муд нӕма рцӕуы, афтӕмӕй та йӕ ӕндӕр рӕстӕгыл бафтауынц. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъынц, адӕймаг ӕнӕхъӕн бон ӕрдӕгфынӕй вӕййы. Цӕмӕй бынтон ма ныууӕззау уа, уый тыххӕй ӕххӕст кӕнын хъӕуы дохтырты амынддзинӕдтӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг адӕймаг йе нӕниздзинадмӕ хъуамӕ кӕса уӕлдай тынгдӕр. Ӕппын ницы, фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг хъуамӕ рвита сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ. Суткӕмӕ йын кӕд ӕнтыса, уӕд хъуамӕ фынӕй кӕна 7-8 сахаты. Халсартӕ ӕмӕ дыргътӕй та, дам, хъуамӕ йӕхицӕн бафсис дӕр ма зона. Ӕнӕмӕнг адӕймаджы буарыл бӕрӕг дары. Афтӕ куы нӕ уаид, уӕд ацы фарстамӕ йӕ хъус дӕр ничи ӕрдарид. Кӕд ӕй мах не мбарӕм, уӕддӕр нӕ психологи афтӕ арӕзт у ӕрдзӕй, ӕмӕ йӕ уайтагъд банкъары. Афтӕмӕй йыл зынтӕй сахуыр вӕййы. Фыццаджыдӕр рӕстӕджы раив-баив фӕхатынц ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм. Сахат сӕрдыгон рӕстӕгӕй зымӕгонмӕ раив-баив кӕнын райдыдтой советон дуджы, 1985 азы. Уыцы фӕткыл къух систой Дмитрий Медведевы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Уӕд куыста Уӕрӕсейы президентӕй. 2011 азӕй 2014 азмӕ Уӕрӕсе фӕцард сӕрдыгон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. 2014 азӕй фӕстӕмӕ та баззадыстӕм зымӕгон рӕстӕджы. Уӕвгӕ, паддзахады ӕмвӕзадыл уыцы ракӕ-бакӕмӕ бирӕ адӕм сӕ цӕст уыйас дӕр нӕ дарынц. Уӕлдайдӕр та хъӕуы цӕрджытӕ. Сӕ царды фӕзилӕнтӕ уыйас бавӕййынц, ӕмӕ сын иу суткӕ дӕр фаг нал вӕййы. Ӕвдӕлгӕ дӕр сӕ нӕ кӕны уыдӕттӕм. Райсомӕй сыстын 6 сахатыл ӕппӕт фыццаг рацӕуын скъӕтмӕ хъоммӕ. Хъоммӕй райдайын мӕ куыстытӕ, сӕ бын сын ныссӕрфын, стӕй уӕд хъуг ӕрдуцын, атӕрынӕй. Фӕстӕ сын хӕринаг дӕр ма нывӕрын. Мӕ кӕрчыты рауадзын. Райсомӕй зымӕгон дӕр вӕййы, талынг дӕр вӕййы, ӕртӕккӕ та уже рухс дӕр вӕййы. Ӕндӕр мын ницы скодта рӕстӕг. Дзӕуджыхъӕуы адӕм, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕгӕн уыйас аргъ нӕ кӕнынц. Ӕндӕр Уӕрӕсейы радон хатт сахаты фатӕг сӕрдыгон фӕткмӕ фӕстӕмӕ раивыны фарс нӕ рахӕцыдаиккой. Зӕгъӕм, сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Раздӕр фӕткӕн зонынц йӕ хӕрзтӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ рӕстӕг раив-баивӕй сывӕллӕттӕм хорз нӕ кӕсы. Мах цалдӕр азы сахуыр стӕм, цы рӕстӕгыл кусӕм, уыцы рӕстӕг. Сывӕллӕттӕ дӕр фараст сахатмӕ цӕуынц. Махмӕ ма ис не скъолайы ноджыдӕр рынчын сывӕллӕттӕ, не скъола у инклюзивон скъола. Ӕмӕ фараст сахатӕй кӕй цӕуӕм, уый тынг хорз у сывӕллӕттӕн. Райсомӕй рӕджытӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уӕдӕ урокты фӕстӕ дӕр рӕстӕг вӕййы ацӕуын хӕдзармӕ. Стӕй фӕстӕмӕ ахӕм сывӕллон нӕй не скъолайы, кӕцытӕ нӕ цӕуынц алыхуызон кружоктӕм, нӕ алыхуызон секцитӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куыд сахуыр сты ацы рӕстӕгыл, уый махӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр у тынг ахъаз. Рӕстӕг сӕрдыгон ӕмӕ зымӕгонмӕ раив-баив кӕныны тыххӕй хъуыддаг ӕргом байхъуыстытӕм нӕ рахӕсдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Паддзахадон Думӕйы Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Андрей Исаев. Цы уавӕр ис ныртӕккӕ закъоны проект ӕмӕ йыл кӕм кусынц, уый бӕрӕг у Думӕйы сайты хайӕдтӕй дӕр. Цыфӕнды уӕд, хъуыддаг цӕуыл ахицӕн уыдзӕн, уый дӕр та уындзыстӕм. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ. Цавӕр ахсджиаг хабӕрттӕ ма ӕрцыд нӕ республикӕйы абон, уыдоныл нӕ дарддӕры цыбыр афӕлгӕст. Хуссар федералон зылды райдыдтой егъау ӕфсӕддон ахуыртӕ. Къуырийы ӕмгъуыдмӕ 6000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр Хъырымӕй, Дагестанӕй, Цӕгат Ирыстонӕй, Ростовы облӕстӕй ахуыр кӕндзысты ныхмӕлӕууӕгимӕ тохы хи куыд дарын хъӕуы, уыцы профессионалон ӕууӕлтыл. Ахуыртӕм ӕрбатардтой 1200 сӕрмагонд техникӕйы иуӕджы. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты уыдзысты 40 ӕфсӕддон хӕдтӕхӕджы. Фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ кусдзӕн зынгсирвӕзтыты ныхмӕ профилактикон операци «Лето», зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ма дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕн профилактикон операци «Водоисточник» дӕр. Ацы мадзӕлттӕ аразынц уымӕн, цӕмӕй ӕрдзон зынгсирвӕзтыты нымӕц нӕ республикӕйы фӕкъаддӕр уа. Ӕппынӕдзух уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц. Иумӕйаг ӕмгуыстады бадзырд бафыстой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты, стӕй ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрадтӕ, ӕндӕр ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕ. Сӕрмагонд къордтӕ басгарынц хъӕуты, сывӕллӕтты улӕфӕн лагерьтӕ, дыргъдӕттӕ, цӕхӕрадӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм улӕфынц, гом арвы бынмӕ ахӕм бынӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады экспертон-криминалистон центры специалисттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фӕсивӕдон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты историон музей. Уазджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд экскурси, радзырдтой сын цӕгатирыстойнаг пъӕлицӕйы историйы тыххӕй. Фӕсивӕдӕн ӕппӕты цымыдисджындӕр рауад Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цауты арӕзт зал. Сывӕллӕттӕ фыццаг хатт федтой тохы быдырӕй хаст хӕцӕнгарз, хӕсты архайджыты хӕрзиуджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын фысымтӕ равдыстой документалон кинонывтӕй скъуыддзӕгтӕ дӕр. Уазджытӕн сӕ балц рауад цымыдисаг, зӕрдӕ бавӕрдтой, ногӕй ма кӕй саккаг кӕндзысты ардӕм, уымӕй. Уӕрӕсейаг телеканал «Моя планета»-йы равдыстой киноныв Цӕгат Ирыстоны тыххӕй. Программӕты цикл «Кавказский пленник»-ы фӕлгӕты йӕ амонӕг Андрей Панкратов телевизормӕ кӕсджытӕн фенын кодта националон парк Алания-йы аиврӕттӕ, бынӕттон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ, Ӕхсӕуы хъӕуы хӕххон крой. Андрей Панкратовы бынтон цымыдисы бафтыдта Гӕлиат. Уый Дыгургомы рагондӕр хъӕутӕй иу у. Амонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕххы къорийыл ацы ранӕй рӕсугъддӕр бынат нӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тыххӕй равдыст Кавказы регионты тыххӕй ӕрмӕджыты ссис фыццаг. О канал ма къӕпп кӕнут хабӕрттӕм, фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Абон у ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг зындгонд ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы номарӕн бон. 1906 азы фыццӕгӕм апрелы ахицӕн йӕ цардӕй. Къоста ирон адӕмӕн цы хӕрзты бацыд, уымӕн зын у аргъ скӕнын. Йӕ ном ын устӕм уыдзӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕрвылаз ын йӕ амӕлӕты бон йӕ ном ӕрымысынц ирон аргъуаны пантеоны йӕ цыртдзӕвӕны цур. Ацы хатт дӕр та уырдӕм ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Афтӕ рауад ӕмӕ ме мкусӕг Биджелты Бертӕ Къостаимӕ райгуырд иу бон. Кӕмӕн ма хъуамӕ бабар кодтаиккам Бертӕйӕ дарддӕр нӕ номдзыд поэты тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнын? Ӕвдисӕм ын ӕй. Кӕд бирӕ рӕстӕг рацыди, Къоста куы нӕ уаис, уӕддӕр абон дӕр у не мдугон. Адӕймагӕн йе мдзӕвгӕтӕ куы фӕкӕсы, йӕ фыстытӕ, уӕд афтӕ фӕкӕсы, цыма сӕ знон ныффыста, цыма чернилӕйы тӕф фындзыл ӕмбӕлы. Уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ агайы зӕрдӕ, раст ӕмӕ зылын чъизимӕ ӕвзӕрдзинад тох кодта йӕ сӕрвӕлтау, йӕ сӕрвӕлтау йӕ цард радта рӕстдзинады, адӕмы сӕрвӕлтау ӕмӕ цӕры Къоста ӕмӕ цӕрдзӕни ӕнусты. Ахӕм ныхӕстӕй райдыдта абон Хетӕгкаты Къостайы номарӕн мадзал. Фыццӕгӕм апрель Къостайы мӕлӕты бон нымад у йӕ мысӕн боныл дӕр. Ирон аргъуаны пантеоны йӕ цыртдзӕвӕны раз ӕрӕмбырд дӕсгай адӕймӕгтӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдис, культурӕйы министрад, адӕмты хӕлардзинады хӕдзар, политикон партитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Уӕдӕ Хетӕгкатӕ дӕр сӕ мыггаджы зындгонддӕр ӕмӕ номдзыддӕр фырты ном ссарынмӕ нӕ фӕзивӕг кодтой. Ӕрбацӕуджытӕ дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕныл, мысыдысты, ирон адӕмы Леонардо да Винчи кӕй хонынц, уый. Ӕз ӕй зонын, махмӕ бирӕ адӕмтӕ, бирӕ адӕмы минӕвӕрттӕ, фысджытӕ хӕлӕг кӕнынц, Къоста кӕмӕн ис, Къоста кӕмӕн райгуырди. Уый тыххӕй ӕмӕ Къоста хуызӕттӕ райгуырынц ӕнусты дӕргъы иу хатт. Стӕм. Уый ном скодта ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы цӕрджытӕн дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕхи снывонд кодта нӕ адӕмӕн. Тох кодта рӕстдзинады сӕрвӕлтау. Ӕхсӕв-бон нӕ зыдта. Йӕ фыстытӕ кӕд раджы рацыдысты, бирӕ рӕстӕг сын рацыди, уӕддӕр афтӕ сты, цыма сӕ мӕнӕ знон ныффыста, афтӕ зӕрдӕ агайынц, афтӕ зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц. Уый тыххӕй ӕмӕ Къоста дзуры нӕ адӕмы ахсджиагдӕр проблемӕтыл, фарстатыл. Къоста у фӕлтӕрты поэт. Алы фӕлтӕр дӕр дзы ссары йӕхи зӕгъинӕгтӕ, йӕхи хъуыдытӕ, йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, йӕ мондӕгтӕ дзы суадзы. Ӕмӕ ма мӕ уый зӕгъын дӕр фӕнды, ӕмӕ Къоста ныртӕккӕ дӕр у не мдугон. Цыма йе мдзӕвгӕтӕ знон ныффыста, афтӕ зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц. Уый тыххӕй йӕм ӕртӕккӕ дӕр цы хъуыддӕгтӕ цӕуы не хсӕнады, нӕ царды, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Мӕ Къоста йӕ уыдӕттыл дзырдта, цӕмӕй адӕймаг адӕймаг уа, рыст ма уа, ӕфхӕрд ма ййафа, цагъар ма уа, фӕлӕ йе мбырд слӕууа ӕмӕ адӕмы хсӕн цӕуын фӕраза, йӕхи еумӕрстгонд кодта. Ӕмӕ йӕ мах мысӕм ӕмӕ йӕ дзухдӕр мысдзыстӕм. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, поэт, драматург, публицист, нывгӕнӕг, цы нӕ къабазмӕ нӕ бавнӕлдтаид Къоста, алы ран дӕр дзы ныууагъта зынгӕ ӕмӕ ахадгӕ фӕд. Адӕм се нкъарӕнтӕ не мбӕхстой. Ирыстоны интеллигенци афтӕ зӕгъынц, Къоста мах Къоста куы уӕм куы райгуырди, уӕд ӕй Лабӕй цӕмӕн баныгӕдтам, зӕгъгӕ, ӕмӕ Хетӕгкаты мыггагӕй ракуырдтой, цӕмӕй йӕ бауадзой ӕмӕ йӕ ардӕм сласой. Ӕмӕ уӕд дыууын ӕвдӕм мартъийы ацыдысты, сластой йӕ, ӕмӕ раст уӕртӕ вагзалӕй мӕнӕ хӕрдӕм хойбӕрц адӕм дзы уыди, ӕмӕ йӕ хӕсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ йӕ афтӕ кӕрӕдзийы къухмӕ лӕвӕрдтой, афтӕмӕй йӕ схӕццӕ кодтой ардӕм. Ӕмӕ йӕ ам аргъуаны ныууагътой, цӕмӕй адӕм хӕрзбон ын зӕгъой, фӕндараст ын зӕгъой. Стӕй йӕ уӕд фыццӕгӕм апрелы бавӕрдтой мӕнӕ йӕ цӕрӕн. Къостайы ном мӕ гӕсгӕ рох никуы уыдзӕнис, уӕд ирон адӕм нал уыдзысты. Къостайы ном куы ферох кӕнӕм, уӕд Къоста махӕн у мӕнӕ нӕ тырыса, нӕ тырыса. Ӕмӕ искуы хосы тырыса дӕлӕмӕ куы руадзӕм, уӕд махӕй намонддӕр адӕм нӕ уыдзӕн. Ирон аргъуаны кусджытӕ дӕр ацы цау ӕнӕцӕстдардӕй нӕ ныууагътой. Аргъуаны пантеоны Къостайы ингӕны цур сарӕзтой номарӕн аргъуыд. Афтӕ рауад, ӕмӕ ма абон аргъуыдты рӕстӕг мысыдысты нӕ зындгонд ӕмзӕххонтӕй ӕндӕры ном дӕр. Фыццӕгӕм апрель, зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ та нудӕсӕм мартъи нымад у, алайнаг ӕхсин Марияйӕ цинӕ кӕй хуыдтой, уый номарӕн боныл. Уыд Владимираг Суздалаг къняз Владимиры цардӕмбал, Уӕрӕсейы зӕххытӕ ӕмбырдгӕнӕг, рухстауӕг ӕмӕ хӕрзаудӕн кӕнӕг. Мӕ бон сӕ мысын бон у сӕ дыууӕйӕн дӕр, ӕмӕ диссаг уый у, ӕмӕ сӕ райгуырды бон ӕмӕ сӕ ацыды бон иумӕ баиу сты, ӕрмӕст се хсӕн и ӕхсӕз ӕнусы. Махӕн нӕ хӕс у ой, ӕмӕ ацы диссаджы адӕмӕн сӕ ном макуы рох кӕна ӕмӕ сын кад кӕнӕм. Марияйӕ цинӕй байзӕддӕгтӕ ныууагътой стыр фӕд уырыссаг историйы, се хсӕн Михаил Черниговский, Александр Невский, Даниил Московский. Бӕргӕ, Къостайы фӕдыл дӕр исчи куы баззадаид, фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕтмӕ ӕндӕр фӕндтӕ уыдис. Уӕвгӕ ма искуы ирон адӕмы авдӕнӕй Къостайы хуызӕн лӕг рантысдзӕн, зӕгъгӕ, фарстӕн Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ дӕттынц бӕлвырд дзуапп. Зын у нӕ разагъды фӕтӕджы ӕмвӕзадмӕ хизын, фӕлӕ йын йӕ фӕдтыл цы фӕсивӕд цӕуынц, уыдонӕй зӕрдӕ рухс кӕны. Ирон адӕммӕ нӕма райгуырди, фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ райгуырдзӕни. Цӕмӕн афтӕ хъуыды кӕнын? Къоста дӕр арвӕй не рхаудта. Махӕн ма ирон адӕммӕ ис стыр хӕзнатӕ. Нӕ адӕмон сфӕлдыстад, нӕ аргъӕуттӕ, нӕ зарджытӕ, нӕ арфӕтӕ, нӕ таурӕгътӕ, Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ бирӕ адӕммӕ нӕй. Ӕмӕ уыцы хӕзнатӕ чи сфӕлдыста, уыцы адӕм зондджын сты, уыцы адӕм стыр курдиатты хицау сты. Ӕмӕ сӕм ма фӕзына Къостайы хуызӕттӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй. Ныртӕккӕ дӕр нӕм ис хорз ӕрыгон лӕппутӕ, хорз чызджытӕ, зӕрдиагӕй архайынц, фыссынц. Ирон адӕммӕ иу ӕрыгон поэт кӕнӕ фыссӕг дӕр нӕй, ӕмӕ Къостайы уацмыстыл чи нӕ ахуыр кодта, дӕнцӕг, зӕгъгӕ, ахӕмтӕй фӕзӕгъынц. Адӕмы хсӕн ма йӕ ном цас цӕрӕццаг у, уый базонын нӕ бафӕндыд. Афӕрстытӕ кодтам Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты. Се хсӕн Хетӕджы фыртӕн стыр кад чи кӕны, ахӕмтӕ разынд. Чи у Хетӕгкаты Къоста, зоныс ӕй? Ой, Хетӕгкаты Къоста уыди ирон фыссӕг, поэт, художник, нывгӕнӕг. Ныффыста ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд Додой, Ракӕс, Сидзӕргӕс. Къоста Ирыстонӕн уыди стыр кадджын лӕг. Основа иронӕн куы зӕгъон, нӕ фӕстагад нын чи ӕрцӕттӕ кодта, хауи бындуры основоположник осетинской литературӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр, нӕ Ирыстон, нӕ кӕстӕртӕ. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, ме нӕ кӕстӕртӕ зонынц, кӕд ӕй чидӕртӕ рох кӕны, уӕддӕр ӕй куыд сын амонӕм, уый амонӕм Хуыцау раттӕд. Мӕнӕн Къоста хуызӕн лӕгтӕ та фылдӕр уӕд. Куы зӕгъон, весь мир мой храм, святец вселенная, отечество мое, хӕусы ныхӕстӕ кӕлты аргъысты. Фермӕ тынг фӕнды исты дзӕбӕх хорз ныхӕстӕй уый тыххӕй зӕгъын. Фыссӕг, ирон поэт, ирон адӕмӕн ӕппӕты фыццаг фыссӕг мӕ поэт Къоста. Уӕдӕ йын йе мдзӕвгӕты скъуыддзӕгтӕ дӕр кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр ма бирӕтӕ хъуыды кӕнынц. Гино, Гино, Гис, иу гӕды нӕм ис, хъарм фӕлмӕн кӕрздарӕг хъуынайыл хуыссы, аргъӕуттӕ мысы. Додой фӕкӕнӕт нӕ райгуырӕн хӕхтӕ, сафыны кӕй куы фенин фӕлтау. Джейна фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, искуы нӕ фезмӕлӕд, искуы лӕгау. Хъыгагӕн, кӕй фарстам, уыдоны хсӕн разынд ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ бон дыууӕ ныхасы дӕр Къостайы тыххӕй бабӕттын кӕмӕн нӕ баци. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ сыл хӕрхӕмбӕлд баистӕм, уымӕн ӕмӕ худинаг у, дӕ риу хойгӕйӕ ирон дӕн, зӕгъгӕ, хъӕр кӕнын, ӕмӕ Къоста чи у, уый ма зонын. Биджелты Бертӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕры кадртӕ дӕр баст сты Къостаимӕ, фӕлӕ нын сӕ журналист Хетӕгкаты Оксана рӕдауӕй ӕрбарвыста Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Лабӕйӕ. Ирыстоны номдзыд хъӕбулӕн дзы сарӕзтой номарӕн мадзӕлттӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры аивадон разамонӕг Колыты Владиславы хъӕппӕрисӕй абон Хетӕгкаты Къостайы 113-ӕм азы мысӕн боны фӕдыл Ирон театры артисттӕ уыдысты Лабӕйы. Уым хъӕуы цӕрджытӕн бынӕттон культурӕйы хӕдзары равдыстой литературон-музыкалон программӕ. Ныхас дзы цыд Къостайы сфӕлдыстадыл. Мадзалмӕ архайдта адӕмон зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ дӕр. Программӕйы ӕвӕрӕг у Ирон театры артисткӕ, режиссер Рӕмонаты Ритӕ. Лабӕйы культурӕйы галуаны къахӕрӕвӕрӕн нӕ уыд бынӕттон цӕрджытӕй. Уыдысты дзы куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Байхъуыстой Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм, йӕ царды алы рӕстӕджыты мысинӕгтӕм. Ирон театры артисттӕ ма сын равдыстой спектакль «Фатимӕ-йӕ скъуыддзаг дӕр. Кӕронбӕттӕны хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Хетӕгкаты Иринӕ ирон театры коллективӕн ракодта зӕрдылдарӕн лӕвар арфӕйы фыстӕгимӕ. Куы-иу райстой разӕй дзуапп, уӕд мӕ фыдгой комӕй-коммӕ хастой. Ӕнӕхъӕн фондз азы ныббыхстон. Ӕгӕр ма фӕдӕ, ӕгӕр. Ӕнцон нӕу мӕнӕн йӕ уыцы равзӕрст, фӕлӕ нӕ кӕнын хъаст. Нӕй уый гӕнӕн, нӕй уый гӕнӕн. Мӕ равзӕрст фӕндагӕн баззады хъуамӕ скӕнис аргъ. Ды та, ды та абырӕгау удзӕдис кӕныс мӕйдаримӕ. Ӕрлӕуу! Ныр та фӕсхохмӕ. Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстоны аххосӕй цы тугуарӕн цаутӕ ӕрцыд ӕмӕ дзы чи бацарӕфтыд, республикӕйы уыцы зынгхуыст хъӕбулты нӕмттӕ хъуамӕ бахӕссой номарӕн чиныгмӕ. Ахӕм хъуыды фӕзынд Цӕгат Ирыстоны рауагъдад Иры разамындмӕ. Чиныгмӕ хъуамӕ бахӕссой историон ӕрмӕджытӕ, литературон уацмыстӕ, хуызистытӕ. Иудзырдӕй дзы ацы стыр бӕллӕхмӕ бар чи дары, уыцы ӕвдисӕнтӕ. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам рауагъдад Иры сӕйраг редактор, филологон наукӕты кандидат Тъехты Тамерланы. Тамерлан, дӕ изӕр хорз, гайттӕр ма нӕм саккаг кодтай. Кӕй зӕрый хорзӕх? Тамерлан, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй уӕ рауагъдад ис Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ уыцы хъуыды кӕдӕй куыд дӕм ӕрцыд уыцы хъуыды? Ахӕм номарӕн чиныг саразыны хъуыды хъӕппӕрис равдыстой фыццаджыдӕр нӕ рауагъдады директор Таутиат Хъазбег ӕмӕ не мкусӕг, не мхъуыдыгӕнӕг Зассеты Болат. Ирыстон иу у, Ирыстоны кӕцыфӕнды ран дӕр исты хорз хабар цӕуа, ӕвзӕр хабар цӕуа, нӕ хъысмӕт иу у, нӕ рыст иу у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы проект саразын нӕ зӕрдӕ рыфтыди ӕмӕ нӕ ныфс ис, кӕй йӕ баххӕст кӕндзыстӕм, кӕй йӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уымӕй. Ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны рауагъдадмӕ цӕмӕ, ома Цӕгат Ирыстоны рауагъдадмӕ хӕстӕй бар дӕр ацы хъуыддаг уый тыххӕй, ӕмӕ махӕн Хуссаримӕ ис фидар бастдзинӕдтӕ, уыимӕ Хуссар Ирыстоны рауагъдадимӕ дӕр. Ӕмӕ ер афтӕ бӕлвырдӕй автор тыххӕй куы дзурӕм, мах арӕх мыхуыр кӕнӕм, мах арӕх рауадзӕм Хуссар Ирыстоны фысджыты уацмыстӕ дӕр, уым та кӕй зӕгъын хъӕуы, арӕх рауадзынц ардыгон фысджыты уацмыстӕ. Ма ахӕм хуызы бастдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ гъер ацы проект дӕр уыцы бастдзинӕдтимӕ ӕххӕстӕй фидау, афтӕ зӕгъӕм. Цы проект ӕххӕст кӕнынмӕ хъавут, ӕрмӕджытӕ куыд, цавӕр хуызы сӕмбырд кӕндзыстут? Ацы хъӕппӕрисӕн йӕ мидис уый мидӕг и, ӕмӕ йӕ Хӕдхуыздзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы хъуамӕ рауайа адӕмӕн, дзыллӕйӕн сӕхи фыст чиныг. Бӕлвырд авторӕй не скӕндзӕн, бӕлвырд аразӕг ын нӕ уыдзӕни. Авторӕн нӕ уыдзӕн. Нӕ уыдзӕн, фӕлӕ нӕ фӕнды афтӕ, цӕмӕй йӕ адӕм саразой сӕхӕдӕг. Алчидӕр Эросы хабӕрттӕн ӕвдисӕн чи уыди, кӕнӕ йӕ бинонтӕй кӕмӕн фӕхъуыдис, уыцы хабӕртты кӕнӕ уыцы тугуарӕны йӕхӕдӕг чи архайдта, уыдон хъуамӕ сӕхӕдӕг цыдӕр хуызы бацӕттӕ кӕной уыцы ӕвдисӕнтӕ мӕ сӕ махмӕ ӕрбарвитой. Мӕ сыл мах кӕй зӕгъын хъӕуы бакусдзыстӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ дзы рауайдзӕн иумӕйаг ӕмбырдгонд. Ма уыцы сӕхи цӕстӕй чи федта, уыцы адӕмӕй кӕцӕй хъуамӕ базоной, ома? Цӕмӕй йӕ базоной, уыдоны тыххӕй фыццаджыдӕр мах радтам хъусынгӕнинӕгтӕ интернет-тыгъдады, алыхуызон сайтыты, алыхуызон Фейсбук-тетты дӕр уыдзӕнис уыцы хъусынгӕнинаг ӕмӕ нӕ ныфс ис, адӕмӕй уым кӕй бакӕсдзысты. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕуи мыхуыры органты дӕр уый тыххӕй цавӕрдӕр информаци ӕнӕмӕнгӕй лӕвӕрд цӕудзӕнис ӕмӕ йӕ адӕмы бон фенын уыдзӕн, адӕмы бон бамбарын уыдзӕнис, цы нӕ хъӕуы, цы нӕ зӕрды саразын ис, уый. Чысыл раздӕр ӕй загътон, фӕлӕ ма доддӕр бӕлвырддӕр бафӕрсон, уыцы ӕрмӕджытӕ цавӕр ӕрмӕджытӕ дзы уыдзӕни мын афтӕ? Уыцы ӕрмӕджытӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, документалон ӕвдисӕнтӕ хъуамӕ уой, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уой уӕрӕх чиныгкӕсӕджы чи хъӕуа, ахӕм ӕрмӕг. Хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй очерктӕ сӕйрагдӕр хъуамӕ афтӕ уой. Ӕнцон кӕсӕн очерктӕ ӕмӕ хъуамӕ уыцы очеркты разына хуымӕтӕг адӕмы хуымӕтӕг, фӕлӕ стыр хъӕбатырдзинад. Ахӕм хуызы. Уыцы адӕм, дӕумӕ гӕсгӕ, разӕнгард уыдзысты мӕнӕ ацы хъуыддагӕй? Куыд сӕ сразӕнгард кӕнӕн ис ӕмӕ сӕ куыд хъавут сразӕнгард кӕнынмӕ? Уыцы зын уавӕрты чи уыдис ӕмӕ уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ, уыцы хӕсты хабӕрттӕ, уыцы ныббырсты хабӕрттӕ йӕхиуыл чи бавзӕрста, уыдонӕн сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ногӕй ӕрымысын ӕнцон нӕ уыдзӕни, фӕлӕ мах нӕ бон куыд уа, афтӕмӕй алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кӕндзыстӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ фидӕны фӕлтӕрты кӕй хъӕуынц, уымӕн. Цыфӕнды зынӕй дӕр сӕ куы мысой, цыфӕнды зынӕй дӕр уыцы чиныг арӕзт куы рцӕуа, уӕд фыццаджыдӕр Уый уыдзӕнис уый ӕвдисӕн, ӕмӕ Ирыстон кӕй фӕндӕр кӕд тырныдта ӕмӕ кӕй тырны сабырдзинадмӕ. Уыцы чиныг дӕр уымӕн ӕвдисӕн уыдзӕнис. Фидӕны фӕлтӕртӕ куы кӕсой, уӕд та мах уымӕй ныфс ис, сӕхицӕн хатдзӕгтӕ кӕй кӕндзысты ӕмӕ, чи зоны, Гуырдзыйы рдыгӕй дӕр, Ирыстоны рдыгӕй дӕр ахӕм тыхтӕ кӕй уыдзӕнис ӕмӕ ахӕм тугныккалд чи нал ӕруадза. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр искӕй ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстут ӕви уӕддӕр уӕхӕдӕг дӕр исты архайдзыстут, ома мӕнӕ ссарынмӕ, ӕрмӕджытӕ ссарынмӕ, зӕгъӕм? Куыд загътон, афтӕмӕй уал интернет тыгъдады радтам хъусынгӕнинаг. Гъер дарддӕр нӕхӕдӕг дӕр кусдзыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр агурдзыстӕм ӕрмӕг. Ӕнӕмӕнгӕй агурдзыстӕм ӕрмӕг. Фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис мӕнӕ журналистты хсӕн дӕр ис ахӕмтӕ, уыцы цауты рӕстӕг уым чи фӕци, цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уырдӕм чи бацыд ӕмӕ чи вдыста уыцы хъуыддӕгтӕ, зӕгъӕм, уыдон дӕр ссардзыстӕм нӕмӕнгӕй, уыдон дӕр бафӕрсдзыстӕм. Зӕгъӕм, чи ис сын ахӕм зонгӕтӕ мыййаг афтӕ? Ис цӕуыннӕ, ис, ацагурӕн ис, бафӕрсӕн и уыдоны дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нын уыдон дӕр ӕххуыс уыдзысты. Уӕдӕ ам адӕм, дам дзы бирӕтӕ цӕры ӕртӕккӕ Цӕгат Ирыстон, уыдон дӕр бацагурдзыстӕм. Адӕм кӕрӕдзийы фӕрцы сты. Фӕрсгӕ-фӕрсгӕ, уӕлдайдӕр Ирыстоны алцыдӕр ма алкӕй дӕр ссарӕн ис. Ӕмӕ сӕ агурдзыстӕм, мӕ куыд загътон, афтӕ ӕмбарын сын кӕндзыстӕм, ацы проект цӕмӕ гӕсгӕ райрӕзын кӕнын хъӕуы, уый. Тынг хорз хабар, ӕнӕуи уый хъӕугӕ хъуыддаг у, ӕнӕуи Тамерлан. Уый тыххӕй у хорз хабар. Бӕргӕ куы нӕ рцыдаид, фӕлӕ иугӕр цыд, уӕд та йын историон ӕгъдауӕй. Кӕд райдыдтат ацы куыст кӕнын, ӕнӕуи мӕн ацы? Рӕсугъд хӕрзӕрӕджы райдыдтам. Мӕнӕ нырма, ӕвӕццӕгӕн, иу къуырийы размӕ. Хӕрзӕрӕджы райдыдтам ацы куыст кӕнын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр хатдзӕгты тыххӕй дзурӕн нӕма ис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг йӕхӕдӕг Интернеты тыгъдады уый кӕм социалон хуызӕгты? Ӕнӕмӕнгӕй социалон хуызӕгты дӕр, кӕцыдӕр телеуынынад дӕр цалдӕр сайтимӕ ныхасгонд дӕр стӕм, уыдон дӕр хъуамӕ уыцы хъусынгӕнинаг радтой. Ӕмӕ уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр дзуапп уыдзӕни адӕмы рдыгӕй дӕр. Ӕрмӕстдӕр уыцы цаутӕ чиныджы хуызы равдисдзыстут? ӕви ма ӕндӕр хуызы, электрон хуызы нӕ, зӕгъӕм, уыдзӕни афтӕ? Ацы чиныг афтӕ скӕнын. Ацы чиныг коммерцион нӕу, ома мӕнӕ ӕхца бакусыны охыл кӕй уадзынц, ахӕм литературӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах ӕппӕт хъарутӕй дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй кӕйдӕриддӕр хъӕуы, уыдонмӕ бахауа. Кӕй хъӕуа электронон хуызы, уый райсдзӕн электронон хуызы, кӕй хъӕуа, афтӕ чинджы хуызы самал кӕнын, ӕнӕмӕнгӕй уый къухы дӕр бафтдзӕнис. Ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй мӕн электронон хуызы та йӕ куыд ис скӕнӕн? Электронон хуызы ратдзыстӕм ӕй, зӕгъӕм, интернет дӕр, кӕцыдӕр сайтыдтӕ дӕр ӕй раттӕн уыдзӕнис. Уый тыххӕй бӕлвырд хъуыды кӕнӕ, зӕгъӕм, рауагъдадӕн йӕхи сайты уыдзӕни, ме уырдыгӕй лӕвар райсӕн уыдзӕнис, кӕй хъӕуа, уый. Кӕнӕ ӕнӕхъӕнӕй, кӕнӕ цыдӕр скъуыддзӕгтӕ, ууыл дӕр бӕстон ахъуыды кӕндзыстӕм, уыцы фӕнд дӕр нӕм ис. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ электрон хуызы куы рацӕуид, уӕд хорз уаид, уымӕн ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр бирӕ ирон адӕм цӕры ӕмӕ уыдонӕн дӕр цымыдисаг уаид бакӕсын. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны канд бынӕттон цӕрджытӕ нӕ тох кодтой хӕдбардзинадыл, бирӕ республикӕтӕй сӕ ма тындзыдтой ӕххуысмӕ, уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстонӕй дӕр афтӕ. Афтид уыдоны нӕмттӕн дӕр дзы уыдзӕн бынат, йӕ уый мӕ фӕнды базонын. Мӕнӕ фӕсарӕнтӕй чи рбацыди, ома Уӕрӕсейӕ дӕр, ӕндӕр регионтӕй дӕр чи рбацыди, уыдонӕн дӕр дзы бынат скӕндзыстут. Ӕнӕмӕнгӕй дзы уыдзӕнис бынат, уыдон дӕр ссардзыстӕм. Ӕртӕккӕ Хуыцауӕй разы ацы интернет чи, уый кӕимӕ фӕнды, кӕмфӕнды дӕр бастдзинад скӕнынӕн фадат дӕтты, фадӕттӕ дӕтты. Стӕй нӕуи дӕр ссардзыстӕм сӕ ӕнӕмӕнгӕй, ӕмӕ дзы уыдоны мысинӕгтӕ дӕр уыдзысты. Кӕд уыди, зӕгъӕм, ахӕм цавӕрдӕр хорз ӕрмӕджытӕ цыдӕр журналты кӕнӕ цыдӕр газетты, фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ бахӕссинаг сты, бахӕссынаккаг сты уыцы чиныгмӕ, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй мах самал кӕныстӕм ӕмӕ сӕ уыцы чиныгмӕ бахӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ уым исты материалтӕ ӕрбацыди, исты ӕрмӕджытӕ уым иу къуыри йеддӕмӕ нӕма райдыдтат уыцы куыст кӕнын бар нӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Бӕлвырд ӕрмӕг ницыма ис, фӕлӕ нӕм дзырдтой, цалдӕр адӕймаджы нӕм дзырдтой, ныридӕгӕн фӕндыди сӕ бӕстондӕр базонын хабӕрттӕ, куыд у, цы у, чи йӕ хъуамӕ араза, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, автор чи уыдзӕни, кӕнӕ ӕрмӕджытӕ бӕлвырдӕй чи фыссдзӕнис, ӕмӕ сын уыдонӕн бӕстондӕр бамбарын кодтам, зӕгъгӕ, мах фӕнды сымахӕй уал цавӕрдӕр ӕрмӕг райсын ӕмӕ дарддӕр уыцы ӕрмӕгимӕ кусын. Афтӕ махмӕ кӕсы хуыздӕр ӕмӕ растдӕр. Бузныг, бузныг, Тамерлан, цы арфӕйаг хъуыддагыл хӕст стут, уый уын бантысӕд уӕ къухы, уый тынг хъӕугӕ хъуыддаг у. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ абон нӕм студийы уыдис филологон филологон наукӕты кандидат ӕмӕ рауагъдад Иры сӕйраг редактор. Стыр бузныг дын, Тамерлан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ уазӕгуаты. Бантысӕд дын. Бузныг сымахӕн дӕр, ӕнтыстджын. Абон у мӕргъты бон. Уалдзӕджы ӕрдз куыд райхъал вӕййы, афтӕ уыдон дӕр сӕ ных саразынц сӕ райгуырӕн бӕстӕтӕм. Экологтӕн у сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Йӕ нысан у мӕргъты хуызты хъӕздыгдзинад бахъахъхъӕнын, цӕмӕй сӕ мыггаг ма сыскъуыйа, ууыл кусын. Фыццаг хатт мӕргъты бон сбӕрӕг кодтой 1926 азы. Зӕххыл абоны онг ис 80 000 алыхуызон маргъы мыггаджы. Уӕрӕсейы дзы ис 700 ахстонгӕнӕг хуызы. Авд хуызы дзы, хъыгагӕн, бынтондӕр фесӕфтысты. Мӕргътӕ къуыртт уадзынц зӕххы къорийы алы экосистемӕйы дӕр Арктикӕйӕ Антарктидӕмӕ. Цӕгат Ирыстоны дӕр уалдзӕджы рцыдимӕ мӕргъты хъӕлӕс хъӕрӕй райхъуысы. Февралы кӕрон фенӕн вӕййы хӕрдмӕдзог, уыцы рӕстӕджы ма фӕзынынц фыццаг дзывылдартӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы парктӕ ӕмӕ скверты, театртӕ ӕмӕ рынчындӕтты кӕртыты цӕст цъиахтыл дӕр ӕрхӕцы. Мартъи райдиан Цӕгат Ирыстонмӕ ӕртӕхынц сауцъиутӕ ӕмӕ хърихъуппытӕ. Донуӕттӕм хӕстӕг чи цӕры, уыцы мӕргътӕ дӕр иу кӕддӕр фӕзынынц. Доны хъазтӕ, бабызтӕ, баклантӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрдзыл чи тыхсы, уыдон сӕм сӕ цӕст дарынц, хойраг цух сӕ нӕ уадзынц. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.